Nā, kei te whakataetae a Shane Jones i te tūru o Tāmaki Makaurau, me te aha, kua tae ā-tinana mai ia ki konei i te ahiahi nei. Tēnā koe, Shane. Kia ora, kia ora tātou. Tuatahi, te hunga whakahē e hōpuni nei ki te tapawhā o Aotea, me pana te kaunihera i a rātou? Ā, te hanga nei ko te kaupapa i tae ai rātou ki reira ehara i te kaupapa noa iho nei. Tika tonu, ā, kei te whānui haere te whāwhārua waenga tonu i te hunga whai rawa, i te hunga pōhara. Otirā, māku ki a tātou, penehīhana rātou hei kāinga, hei wāhi hei noho mā rātou wānanga ai, whakatairanga ai i ō rātou take, kaua e waiho ngā take kia, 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 kia whaka. Taurekarekatia te mahi pirihimana. Pai kē me neke atu ki te marae. Hei konā wānanga ai, kātahi ka ara aro mai ki ngā kaumātua me ētahi atu o mātou o roto i te te ao tōrangapū, kātahi ka whakapapā atu ki a rātou. Me kōrero tāu iāianei mō te whakataetae waenganui i a kōrua ko Pita Sharples mō te tūru o Tāmaki Makaurau nei. He ai ki wā mātou rangahau, kei muri noa atu koe i a Pita e whaiwhai atu ana, Kua mutu kē rānei te whakataetae? E rua kē ngā pōti e rapu nei mātou, te Rōpū Reipa, pōti ā-tangata, pōti ā-rōpū. Engari te āhua nei, ka nui noa atu te tini o ō tātou nei whanaunga, ahakoa tō rātou rata mai ki a mātou ki te Rōpū Reipa ā-pāti, kei te, kei te whakaaroaro tonu rātou pai kē me, me waiho kia rua ngā kanohi Māori mō Tāmaki Makaurau, ko Pita ko au. Engari mō ngā rangi e toe ana e kore rawa atu mātou e tuku ki raro, ā, kia whakatangihia te pere mutunga. Kātahi ka mōhiotia pēhea kē rānei te takoto o ngā tatau. Nō reira, whawhai tonu koe āke āke, tae noa atu ki te rangi whakamutunga. E hoa, e hia rānei rā e toe ana, ahakoa kua anga ngenge mātou, engari me, me whai tonu. 11, e hoa, 11 ngā rā e toe ana. Kia kaha rā koe. Ki ō whakaaro, he aha koia te take e tino tautokohia ake nei a Pita e te tokomaha? Taku whakapae, te hia rānei roa pau katoa i a Pita i roto i tēnei rohe, eke atu i te 40 tau ōna, ā, ka nui noa atu wāna, wāna torotoronga i roto i te hāpori, ā, me taku mōhio, ko tātou te iwi Māori, he iwi me, e mātau ana me pēhea rānei te wāwāhi pōti. Ā, nō te tau, ā, 2005, ka hinga a JT, engari ka toa a Reipa i roto i te tūru, pērā tonu i te, te, te whakataetae pahure ake nei e toru rā ki muri, e toru tau ki muri, otirā tāku ki a tātou, ko te nuinga, Ko te, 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 te whānuitanga o te raruraru he pēnei, i te korenga o tō tātou iwi e pai ki te pōti. Wāhi eke atu i te 50 pai aha rānei heneti, kātahi ka kitea koinā nō te iwi i puta ki te pōti. Nā, tā, tata, tata ki te 45 hake rānei horakau i aha, e noho ana ki te kāinga haere ki te hīngohi, ki te aha rānei horakau i puta ki te pōti. Ko te mahi mā mātou mō te Rōpū Reipa, whakatenatena i te iwi e hoa, engari me mōhio tātou, e 50 paeheneti o tō tātou iwi ki Tāmaki Makaurau, raro iho i te 22 tau. E hoa, kua āta whakaaro ake koe me aha koe ki te kore e riro i a koe te tūru o Tāmaki? Ā, tāria te wā, tāria te wā. Kei konā anō ētahi whanaunga e werowero ana i au me āta, me, me, me whakapiki ahau i ōku whakaaro, engari nāku anō i mea atu ki ōku hoa, Ā, tāria te wā kia pau ngā pōti, kātahi ka tirohia me pēhea rānei tō mātou tū, ki te manaakitia mātou te Rōpū Reipa, me ngā kākāriki, me Winitana, tērā pea ko te Pāti Māori, engari taku whakapae ko te whaiāipo o Tariana ko John Key, ehara ko Phil Goff. Kia ora rawa atu koe Shane, ngā mihi nui ki a koe, kua peto te wā ki a tāua engari, kia ora rā koe.